O kasi ciwa? Ame ndi kasi ciwa, nda pandula. O kasi ciwa? Ame ndi kasi ciwa, nda pandula. Onduko yove ove lie? Onduko yange ame Ulika. Onduko yove ove lie? Onduko yange ame Ulika. Ove uwapi? Ame nduwambu. Ove uwapi? Ame nduwambu. Ove o kala pi? Ame ndi kala ko Benfica. Ove o kala pi? Ame ndi kala ko Benfica. Ise yove onduko yaye eye lie? Ise yange onduko yaye eye Kusumwa. Ise yove onduko yaye eye lie? Ise yange onduko yaye eye Kusumwa. Ove o tanga ale o talavaya? Ame ndi talavaya. Ove o tanga ale o talavaya? Ame ndi talavaya. Kamba liove onduko yaye eye lie? Kamba liange onduko yaye eye Pakisi. Kamba liove onduko yaye eye lie? Kamba liange onduko yaye eye Pakisi. Upange wove nye? Ame ndusakuli. Upange wove nye? Ame ndusakuli. Ove o sole upange wove? Oco, ndi sole calua upange wange. Ove o sole upange wove? Oco, ndi sole calua upange wange. Okulia kupi o sole vali? Okulia ndi sole vali ohita lositu yosanji. Okulia kupi o sole vali? Okulia ndi sole vali ohita lositu yosanji. Ove o kuete ovinyama viovonjo? Oco, ndi kuete olombua vivali. Ove o kuete ovinyama viovonjo? Oco, ndi kuete olombua vivali. Ove o sole oku tunda ungende? Oco, ndi sole calua oku tunda ungende. Ove o sole oku tunda ungende? Oco, ndi sole calua oku tunda ungende. Pi o sole vali oku enda? Ndi sole vali oku enda kombaka. Pi o sole vali oku enda? Ndi sole vali oku enda kombaka. Ove o sole olosapo? Oco, ndi sole olosapo. Ove o sole olosapo? Oco, ndi sole olosapo. Olosapo viñami wa kũlĩha? Nda kũlĩha olosapo 11. Olosapo viñami wa kũlĩha? Nda kũlĩha olosapo 11. Ove o vangula alimi akuavo? Oco, ndi vangula ongelesi kuenda oputu. Ove o vangula alimi akuavo? Oco, ndi vangula ongelesi kuenda oputu. Olusapo lupi o sole vali? Ndi sole vali olusapo lua Sima la Ngandu. Olusapo lupi o sole vali? Ndi sole vali olusapo lua Sima la Ngandu. Ove o sole oku tanga? Oco, ndi sole calua oku tanga. Ove o sole oku tanga? Oco, ndi sole calua oku tanga. O kuete vamanji vañami? Ndi kuete vamanji 8. O kuete vamanji vañami? Ndi kuete vamanji 8. Elivulu lipi o sole vali oku tanga? Elivulu ndi sole vali ulandu wa Kasinda. Elivulu lipi o sole vali oku tanga? Elivulu ndi sole vali ulandu wa Kasinda. Ove o sole oku teleka? Sio, si ci soli oku teleka. Ove o sole oku teleka? Sio, si ci soli oku teleka. Eteke lia kuenda ndati? Eteke liange enda ciwa. Eteke lia kuenda ndati? Eteke liange enda ciwa. Etali wa linga nye? Etali ndandele kupange. Etali wa linga nye? Etali ndandele kupange. Ove o yevite onjala? Oco, ndi yevite onjala. Ove o yevite onjala? Oco, ndi yevite onjala. Nye o yongola oku lia? Ndi yongola oku lia oluoso locipoke kuenda ositu yosanji. Nye o yongola oku lia? Ndi yongola oku lia oluoso locipoke kuenda ositu yosanji. Ove o yongola oku nyua cimue? Oco, nda yonguile oku nyua ovava. Ove o yongola oku nyua cimue? Oco, nda yonguile oku nyua ovava. Citava okuti o ndi kuatisa? Citava. Ndamupi ndi pondola oku ku kuatisa? Citava okuti o ndi kuatisa? Citava. Ndamupi ndi pondola oku ku kuatisa? Eci ciñami? Eci olohũlũkãi 2. Eci ciñami? Eci olohũlũkãi 2. Citava okuti o tepululamo? Oco, ndi pondola oku tepululamo. Ci kala ohũlũkãi lovita 5. Citava okuti o tepululamo? Oco, ndi pondola oku tepululamo. Ci kala ohũlũkãi lovita 5. Nda pandula calua. Lacimue. Nda pandula calua. Lacimue. Citava okuti o vangula levando? Oco, ndi pondola oku vangula levando. Citava okuti o vangula levando? Oco, ndi pondola oku vangula levando. Eci ci lomboloka nye? Eci ci lomboloka ekambo liongusu. Eci ci lomboloka nye? Eci ci lomboloka ekambo liongusu. Não se esqueça de conferir todo o material didático que temos à sua disposição. O dicionário português Umbundo, Umbundo Português. Temos também o manual Umbundo Sem Mestre, um manual de aulas estruturadas que você pode utilizar para aprender Umbundo de forma autodidática. Também temos o manual Pratique Umbundo Diariamente, um manual de mais de 500 frases que você pode utilizar todos os dias, ou seja, aquelas frases do dia a dia. Também temos o manual 1000 Palavras em Umbundo. É o vocabulário essencial que você precisa caso seja iniciante. Temos também o manual impresso. Lembrando que todos os manuais que mencionei até aqui são do formato digital. O Ulandu wa Kassinda é do formato impresso, mas você também pode adquiri-lo no formato digital se fizer a compra a partir da Hotmart. Além disso, tem também o manual Umbundo, Nomes e seus significados, que são os nomes Ovimbundo, também acompanhados com a tradução e o significado ou o sentido do nome. Um dos nomes é Chicolomuenho, que é o meu, significa o que importa é a vida. Então há muitos desses nomes nesse manual. Também temos o curso Vangula Umbundo, com mais de 80 videoaulas. E além do curso de aulas gravadas, tem também o curso por videoconferência. Se você quer ter aulas em tempo real, você pode também fazer a inscrição e ter aulas duas vezes por semana ou uma vez por semana, conforme você desejar. E é claro, tem também a comunidade online Vangula Umbundo, ali onde você poderá encontrar frases, poderá encontrar textos, poderá encontrar conversações na comunidade Vangula Umbundo. Então, se você estiver interessado, basta clicar no link que está na descrição, que te levará diretamente para a nossa página onde estes manuais ou este material está disponível.